Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran i d-ttuɣaleɣ yal ass ɣur-wen. Ass-agi-ni ihi, ad d-awiɣ, ad nexdem lwaḥid aɣrum, neqqar-as aɣrum aquran, d aɣrum yesɛan zzit si daxel. Tebɛet-iyi-d ihi ad t-id-nxedmet. Ihi, i uɣrum aquran, akken i s-neqqar s leqbayel, d aɣrum yesɛan zzit, mačči d lkesra, ala. Nniɣ-d d aɣrum ara yesɛun zzit, tebɛet-iyi-d kan ad twalim amek. Bon, ihi sɛiɣ tlata n wewren, awren moyen. Wagini ur nezmir ara ad t-id-nexdem s uwren arqaq neɣ, nniɣ-d s uwren moyen. Tlata les bols. Wis rebɛa, sxelḍeɣ-as sungu, zzit n sungu, rniɣ-as zzit uzemmur. Xas ciṭiṭuḥ kan n zzit uzemmur, ad s-nernu, l'essentiel ad ɣ-d-ifk le goût-nni. Walit acḥal, ur ttaččareɣ ara mliḥ wagi. Ur ttaččareɣ ara, ata, ad s-d-sneqseɣ un doigt akkenni. Twalam-iyi-d amek. Ataya, ad s-rnuɣ, bien sûr, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lemleḥ. Ad ten-id-smareɣ akka, nniɣ-d yiwen, d sin, tlata. Tebɛet-iyi-d kan, ad s-xedmeɣ lemleḥ. Lemleḥ, iḥemmel ciṭuḥ aɛeqqa n lemleḥ, mi ara yili yemleḥ akken ciṭuḥ, yessibnin-it. Voilà, ad nexdem akka, ad s-nesmar zzit-nni-nneɣ. Tura, bac akken qbel ad s-nexdem aman neɣ acu, iḥemmel ad yeftel akka. Ccɣel ma ad nini ad s-nessekcem irkelli zzit-nni i wewren-nni, ad t-neftel. Simal ad ifettel, simal ilhu. Walit-d amek i yettxedm. Voilà. Tura acu ara xedmeɣ? Mi ara t-xedmeɣ akkagini, ad kkseɣ ciṭiṭuḥ, neqqar-as asemsel. Ad kkseɣ ciṭuḥ. Tura twalim iwumi ara t-ḥwiǧeɣ wagi. Hna, ad d-ddmeɣ aman. Atan. Aman tura, aman ad sexdameɣ ciṭuḥ ciṭuḥ. Aman ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ exactement acḥal n waman, parce que yella wawren ittessen, yella win ur ntess ara, c'est juste ad t-nxeddem akka, ad nessufeɣ-d, voilà, ur t-nettarrak ara. Ur t-nettarrak ara, toujours. D anejmuɛ kan ad t-id-netjemmeɛ. D aftil kan ara t-nfettel, ha. S uftil-agi-nni ara t-id-nejmeɛ. Simmal ad t-nxeddem akka. Ixuṣ-iyi ciṭiṭuḥ kan n waman, un peu kan. Un peu, un peu. Ciṭuḥ kan i yi-ixuṣ. Zemreɣ ad d-iniɣ yewwi-yi, yeččur ara mliḥ le bol-inna. Nniɣ-d ur t-nettarrak ara, c'est juste afat, la kan ad t-id-jemɛeɣ akka. Voilà, ad sxedmeɣ taqriẓt. Taqriẓt-agi mi ṭṭfeɣ ciṭiṭuḥ n zzit, ad tt-dehneɣ akk akka yis. Ad d-ddmeɣ lluḥ ihi, ad tt-id-nexdem di lluḥ. Atan ihi lluḥ-nni, ddmeɣ-d lluḥ, atan usemsel-nni wen-d-nniɣ, ad s-t-zwareɣ i teqriṣt-iw. Bac akken ur yi-tettenṭaḍ ara, en plus, D asemsel-agi-ni i s-yettaken lbenna, i s-yettaken le goût, mi ara d-yettewwa akkenni deg uḍajin, deg uskir, kul win i s-yeqqar. Voilà, ad s-nettekka yeswa. Aha. Ur smuqulet ara ar dagi. Tura ad tt-id-qeɛdeɣ, ad twalim amek ara tt-id-qeɛdeɣ. Walit ma ad teṭṭfem akka wagi. Wagi, wagi, ha. Wa, wa, ad t-id-itekka akka gar wagi. Ha, tbeɛ, ha. Walit amek ara tt-id-ṭebɛeɣ. Aha. Xas tcerkeɣ. Mazal, tebɛet-id ad twalim amek ara tt-id-xedmeɣ yuk. Ha. Nala amek ad tt-id-ṭebɛeɣ. Fudɣ ay aman n wid niswan deg urawen-ik. Twalam-d amek? Ad tt-id-sɛeddiɣ akk akka. Ṭṭfeɣ asemsel-nni diɣen tikkelt, ad tt-id-rnuɣ akka deg usemsel-nni, ad tt-id-qeɛdeɣ. Mazal, mazal, mazal tesɛa ccɣel ciṭuḥ. Aha, ad tt-id-xedmeɣ akka. Win yesɛan lluḥ nniḍen, win ur nessin ara, ad iṭṭef lluḥ nniḍen, ad tt-id-ixdem yis, ad tt-id-iqleb yis, ad tt-id-iqleb akka yis. Ma yella win, mačči win ur nesɛi ara lluḥ, sɛiɣ lluḥ, mi nekkini ur skiddibeɣ ara fell-awen, ur tt-xeddmeɣ ara s lluḥ, ttqlabeɣ-tt-id, ur ẓriɣ ara ma yi-d-twalim mi ara tt-id-qelbeɣ. Hop! Nekk xeddmeɣ-as-d akka s lluḥ, ad yi-teqleb. Voilà. Diɣ ad nexdem lǧiha-agi. Ad s-id-nɛawed akk diɣ akkagini. Ad s-id-nɛawed akk. Bac akken ad ɣ-d-teffeɣ teḍbeɛ. Mačči ad tt-nexdem kan après leryuf-nni. Nekk ma ur walaɣ ara akkagini leryuf-agi ḍebɛen, ur tthennayeɣ ara. Ilaq ad waliɣ leryuf-agi ḍebɛen yuk, taqrist teḍbeɛ. Imir win yebɣan ad tt-yesseww akka d taqrist, ad tt-yesseww d taqrist. Win yebɣan ad tt-yesseww d tiḥedrin, ad tt-yesseww d tiḥedrin. Kul yiwen amek i yettḥibbi. Ad tt-nexdem akka, ad ɣ-tettejbad. Attan ihi. Nniɣ-d win yebɣan ad tt-yesseww akka d taqrist, ad tt-yesseww d taqrist. Win yebɣan ad tt-yesseww akken nniḍen, ad tt-yesseww akken nniḍen. Ad tebɛet-iyi-d ihi, ad tt-id-nesseww ensemble. Voilà, ihi nekkini ad tt-gezmeɣ. Je préfère ad tt-gezmeɣ d tiḥedrin yakk. Voilà, ad tt-gezmeɣ akk, ad d-uɣaleɣ. ttcecciḍeɣ alamma ɛedlent. Voilà. Walit tura, ad ttaṭṭafeɣ yiwet yiwet. Aha, ad kkseɣ akka. Ad rnuɣ ad tt-qeɛdeɣ akk akka, ta. Aha, ad rnuɣ ad tt-id-qeɛdeɣ akk akka. Akken i ɣ-teqɛid ara bien, ad tt-nernu ad tt-id-nḍbeɛ akkagini s ifettasen-nneɣ kan. Et voilà, ad tent-id-kemmleɣ akk akka, ad t-id-nseww. Atan qeɛdeɣ-tent-id yakk ihi, qeɛdeɣ-tent-id yakk akken iwata lḥal, ad tent-id-nseww. Atan ihi rriɣ taḍajint-agi, acu s-xeddmeɣ nekk abrid amezwaru, tebɛet-iyi-d ad twalim, ad s-xedmeɣ lemleḥ akka, ad s-xedmeɣ, ad s-zwareɣ lemleḥ, atan déjà yella yeḥma uḍajin-inu. Ccɣel ad tečč akk lqaɛ-nni n tsemselt-agi-nni, voilà. Ad t-id-kkseɣ. Mais après, yeggra-d ciṭ lemleḥ-nni ar lqaɛ, yettak-as yiwen n le goût i uɣrum-agi-nni. Ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Voilà. Ad t-rreɣ tura aɣrum-agi-inu. Ad s-id-neqqim. Voilà. Iḥemmel ara times tamecṭuḥt, ah. Bdiɣ ur iḥemmel ara diɣ times mliḥ mliḥ. C'est juste ilaq ad t-ndawar kan akka. Mi d-yewwa ihi, ad t-id-nzay. Waw. Walit amek i d-yewwa. Ḥemmleɣ-t mi ara d-yizwiɣ akka mliḥ. Toujours ilaq ad ten-nsembiwil kan bac ad ɣ-d-wwent akken iwata lḥal, ur ɣ-ttenṭaḍent ara deg yiwen umkan kan. Attan tewwa-d. Walit amek i d-tewwa. Tura ad twalim dqiqa kan, ad d-kkseɣ kan akka tigi, ad twalim acu ara s-d-xedmeɣ tura mi ara t-id-nekkes akka ihenna. Ad d-greɣ tiyaḍ, entre-temps, ad wen-d-zakneɣ amek ara s-xedmeɣ i tihid i d-kkseɣ. Kan. Ihi, mi ara d-kkseɣ akken tinna, acu ara s-xedmeɣ? Ad tt-zwiɣ yuk. Ha, ad tt-zwiɣ yuk. Acu ara s-xedmeɣ après? Ad ṭṭfeɣ ciṭiṭuḥ n zzit uzemmur kan weḥd-s. Ha. Voilà. Ad s-t-id-xedmeɣ akk akkagi tigi nniḍen. Et voilà, atan ihi amek i d-yewwa weɣrum-nni inu. Ataya ta. Ad wen-d-gezmeɣ yiwet, ad tt-twalim amek i d-iffeɣ. Walit amek i d-iffeɣ si daxel, walit. Voilà. Ata. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda imi i d-tebɛem almi d taggara la vidéo-yagi-ni. Win ur mi yeɛǧeb wayagi d-xedmeɣ, a wi yufan ad yabuni, ad ixdem j'aime i la page-inu, ma ulac uɣilif, ma ulac uɣilif, rnu tpartajit-iyi. Tanemmirt-nwen, ihi ad wen-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d talwit, ar timlilit ma yebɣa Rebbi.